Короче, плащ ю, юхкуш. Мах бий бу бах. Мича бу мах? Мах мелас, короче. Вот он. 10 миллионов 800 тысяч, короче, дӀалур ю бах. В общем, барт хилла лело ду боху цара. Зудчун ца кхоьруш мила ву бара, папа? Шиъ ву вайша. Вайша, ай. А? Вайша хӀунда ца кхоьру зудчун? Йоцу дела. Шуна мичахь гина, аса бен, уьстагӀашан, галнаший, гарзнаший евлаш. Реза дуй шу? Ду, молодец. Хьо буй реза? Кху ву, абало киги. Айло галя ицел, ай ворон. Ба! Амма май борьба схьа ма ю ши, разница ма яц. Ица, из ю, борьба еш хула. Муха кхидер. Со вообще раз кхетто. Раз дац, не снова. Второе. Объясниться, да, по-моему. Ну, короче, а йина йолу Ӏамал ю, и карор ю, хьо миччахь ву, да. Дела, сен хьайн мел дог ца даийтара, хӀокху чохь Ӏуьллуш суна, вон. Ийже ба. Зулан хаза ю? Дер ю. Дада ахар, бух дада ахар. Мо ю, я? Делам хаза ю. Хаза ю. Салам, маршал, привет, тума цалацун. Привет, сейчас вот что, да, короче, сейчас он зад, короче, сейчас он зад, чем что? Я не вот как вот сейчас зад, там что, сейчас. Ва, пӀелгахь? А? Чин дӀахуш бу или масан дӀахуш бу? Это хьалаташ, третий, четвёртый, он, блядь. Дер бацкъар, раз, два, три, четыре. ХӀара четвёртый бу, пятый Лакхара хьал, хьо дая лукъваш, вахь вола, вахь вохуш, лакхара хьал. Лекхар вахь вохуш, со хӀокхар вахь. А, и шестой бу пиранаг, вахь войнц. А, хӀара шестой бу. Вахь малац, сихьа чуалац. Сихьа. Собар де. ХӀокхар хьан боху я? Я Аллах, хьаьта бе, собар ло, валерия ло. Хези хьун. Второй клетки чохь, второй клетки чохь. А, ту чохь четвёртый, пятый лацаинц. ХӀокху лекхар хьал боху я? ХӀокхар да. Лекхар, вверх, вверх. А, раз, два, три, четыре, хӀара бу. А, виш бита, вож, ши, алаца. А, ту чохь и четыре, четвёртый, пятый баря? Втором, пятый. Леци. Давай, я летит. Говорю, говорю, говорю. Видеообращение в ТикТоке. Девчата, которые мне пишут: «Не надо мне ничего писать. Не надо мне там предлагать встретиться. Не надо. Я понимаю, я симпатичный парень. Я понимаю, что красивый. Я понимаю, богатый. Не надо. Я женатый, я люблю свою жену. Я люблю. Всё». Ну, попробуй ещё раз. Всё, всё, только не бей. Ира ваьча ма йолу? Аса. Хьо мичахь ву ту? Алло. А со хӀун ду? А? А со хӀун ду? Томас яца, яца Томас. Иштта. Йо, йо, вола хазари, хой, хой, йоци. Хой, йоци, ата базуну, хазари. Хой, хайн дала, гам, гам, гам. ХӀокхуза? Юсуп! Ам, ам. Ма божва. Кхица, чӀоха, таг вац хьо, оци? Таг вац хьо. Юсуп, таг вац хьо, а? Бехумо. Ва, свежий анекдот дон. Цхьаъ хилла бан орган чохь тӀулг лахьош. ТӀаккха тӀевеана, машенашкахь тӀе а баьхкина, накъост, хьо хӀун деш ву аьлла, тӀулг лахьош ву ша аьлла. 50 на 50 лахьо безар бу аьлла бах. ТӀаккха дика ду, кхетта ша аьлла. ТӀаккха хаьхкина дӀабоьлхуш хилла братва. И ма сиха реза хилара, вай хӀун дуьйцу, кхеттий те шена? Ну, юха ерзийла машен аьлла, юха ерзийна тӀе а бахана. Хьо ма сиха реза хилара, оха дуьйцучунна хьо кхеттий оха хьан кубо? 50 на 50 лахьо безаш бу хьуна аьлча, кхетта со, хӀунда ца кхетта, элар бо, делкъалц ас лахьор бу, делкъал тӀе аш лахьор бу, элар бо. Хьайн друзьяшна дӀадуьйцур ду-кх иза. ХӀума хьарам яра, Аллах, Дела ву яра. Ца хаьа буьйцу берш барий, суна дукха дика хаьа шуна. Я умею разговаривать. Уполномоченная служба ОМВД России проводит профилактические беседы с несовершеннолетними лицами. Как вы уже видите, дети не нарушают общественный порядок и не нарушают какие-либо другие законы. Нарушаете что-то? Да. Рустам, шу гӀо, шу гӀазкхи цхьа накъостий нана дӀаяьлла. ТӀаккха ас хӀинца «пусть земля будет ей пухом» алахь, цу накъостан халахетар ду, хӀунда аьлча церан ненан на пух аллергия яра. Ас цуьнга хӀун аьлла хьан? Пусть Господь отпустит её грехи, пусть из соседней могилы будут приносить ей еды, пусть земля будет ей норковой шубой, аьлла-кх ас. Оно маленькое, но есть что ли, Марьян, сире могу, дикаш достал, что тешбехь бен. Хьуна коронавирус ца кхетта, хьуна люблю кхетта. Кхеттий? Люблю. Да? Не дуканну кхетта, люблю. Ешо уй? Люблю, не люблю, я тебя не люблю. Ей, Голика, тебя. Я зато не проблема. Вообще? Я разговариваю. Йой, что там насчёт разговора? Разговора ты в Ичкерии. У, юм, вот и скачу. Я сейчас магазину, там девочки любимые, так работа там. А вордол гуш. Суна ца делла цхьаммо зезаг. Зато Дала делла суна зезаг. Цунна со дукха яшчахьана, цул дукха зезаг дац. ХӀан дӀаяккхала йо-йоккхур ю. Чёрт возьми, Дон, что получилось? Спрашиваю у помощника, Дон, меня заблокировали. Они говорят, что попал под санкции, а, хвала Всевышнему. И потом, почему, не знаю, Дон, раз, мне говорит помощник, Дон, ты появился в Инстаграме. Я говорю, давай ты быстро, сейчас я, Дон, поставил фотку с пистолетом. И опять заблокировали. Вот такие санкции тоже бывают. Ну, потому Я слышу, в последнее время тут голодных очень много стало. Я очень скоро вернусь и накормлю вас всех. Ждите просто меня. Не смешно. Делла дӀа ю вайн чӀогӀа шийла. ХӀумма Ӏовдал икота бац. ТӀаккха а коьрта куьйталлина араяьлла, молодец. Ассаламу алейкум. Сан ваша ваьнна. ХӀун ду цига? ДӀадукъ. Хьо ма тиша ваьлла? Со дегӀан зинира спастись операция я. 2-1, 2-1, звезда, 2-1, звезда. Короче, иштта лайфхак ю. ХӀун метте ши батарейка ю, кхозлагӀа батарейка хӀокхунна тӀе а тӀе отт, важа батарейка хӀокхунна тӀе оьцча. А? Ой, это мне, это, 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 это.